Set deh. Lah, kata siapa orang Betawi kalau lebaran kagak pulang kampung duitnya masih utuh? Buset deh, dia kagak tahu ya. Seh deh, lebaran juga buset deh. Lah, kita kan punya ponakan banyak. Yang satu biang ada empat orang, ada empat anak. Yang satu biangnya lagi ada lima anak. Yang satu biangnya lagi ada tiga anak lah, coba itu. Lah ilah, lo malah duit baruan lebaran pertama udah habis buat bagi-bagiin ponakan. Lah, kita juga pengen banget pulang kampung. Biar awet duit. Ilah, ajak ngapa pulang kampung kalau lebaran biar awet duit. Lah, pokoknya kalau Betawi mah buset, apalagi uli belum habis ya, ilah tape belum habis. Lah ilah lo, banyak banget ya. Ah, masih pada datang 2 minggu juga habis lebaran, buset, masih lebaran juga kita mah masih bagi-bagiin orang geriak. Kalau kata Betawi mah banyak banget dah ponakan dah. Kita juga heran, enak pulang kampung aja, ngapa pulang kampung kerja ngapa ya, cepet cepet masuk apa ini kerja. Lah ilah lo, au, pok pok pok.